Dans le silence des nuits d'été, un battement d'ailes trouble l'air chaud. Une ombre passe, lourde, rapide, majestueuse. C'est lui, le sphinx tête de mort. Un nom étrange, presque funèbre, pour un papillon d'une beauté saisissante. Ses ailes puissantes, brun noir et dorées, s'ouvrent sur une envergure qui peut dépasser les 13 cm. Et sur son thorax, une marque, une forme pâle, semblable à un petit crâne humain. Depuis des siècles, cette empreinte naturelle intrigue, effraie, fascine. Dans les villages d'autrefois, on disait qu'il annonçait la mort, la guerre ou la maladie. Pourtant, il n'est qu'un messager innocent, venu de loin, porté par les vents du sud. Né sous le soleil d'Afrique, le sphinx tête de mort commence sa vie discrètement. Sa mère dépose un œuf minuscule sous une feuille de pomme de terre ou de tabac. En quelques jours, la coquille s'ouvre. Une chenille robuste en sort, gourmande, vorace, magnifique. Verte, jaune ou brune. Striée de bleu, elle se nourrit sans relâche. Elle grandit, mue, encore et encore. Jusqu'à atteindre la taille impressionnante de 12 cm. Vient le moment du repos, elle s'enfuit dans la terre, s'y blottit et se transforme. Sous le sol, à l'abri du monde, la magie opère. La chenille devient chrysalide, puis papillon. Une nuit, l'adulte émerge. Ses ailes humides frémissent, s'étendent lentement dans l'air tiède. Le sphinx tête de mort est prêt à vivre sa brève existence de voyageur nocturne. En quête de miel, il s'aventure jusque dans les ruches d'abeilles, armé d'une ruse chimique qui trompe leur sens. Il y vole quelques gouttes d'or sucré, puis s'enfuit dans l'obscurité. Si on le dérange, il pousse un cri étrange, aigu, presque humain, un son inattendu, un murmure venu de l'ombre. Migrateur infatigable, il traverse les mers et les montagnes, voyageant de l'Afrique vers l'Europe. On peut le croiser jusque dans le nord, sous les ciels froids de Scandinavie. Mais là, il ne survivra pas à l'hiver. Alors, chaque année, ses descendants reviennent, portés par le vent du sud, perpétuant un cycle millénaire. Et si le sphinx tête de mort a longtemps été perçu comme un signe de malheur, il est, en vérité, le symbole d'une autre mort,
celle qui précède la transformation. De l'œuf à la chrysalide, du silence à l'envol, il incarne le passage, la métamorphose, l'étrange beauté de ce qui naît de l'obscurité. Ainsi s'éteint la nuit du sphinx tête de mort, et renaît quelque part une promesse de lumière.